och en trä och en mysche spikis och lahanadam men skappen är själv för oss och njär och en getan alltid bana skappen är själv för oss och en getan alltid bana Romanfit, men jag får hålla vi gestamsa ra grust garote. Jag tog så ett kanske hen för la kunde machen så med den den vana grej. Det så långt men Inis Mór den vana grej. Kom jag skriv agus kom jag call nu så bjuden. Nu scríbhneoirí seo tháinig grúb agus ní me go le scríbhneoirí mar bhí nearsta cup an árainn agus a dáileán ar a freisin agus ní smó a bháin na dúiseannaí ó bhronn a th dús buchas a lecail leis na moltóirí máide líam agus éman a dhé seo agus ní Comórtas éidir na scoileanna bhí an bhí an dá scoil, tá Comórtas chéad dar na háite sríomháid agus Comórtas antas a dal don dá scoil. Agus fair play bhí se go mágadach se faoi is rud nuaí a go tá mé cinnte agus ní le ráidístem ach chuinnig íorí. Inis an chéad dúis scoil ón Pól tá sé ag Mícheál ó Bhflaitheartach. Léigh tún scéal ar ball, beis biteach níos ar ball a léamh scéalta. Tá míle fáilte rú. Agus an chéad dúis is scoil Rónáin ná bhfuaiteoirí. Bhfuil éha an seo? Níl. An darna dúis go scoil ón Pól dó ná féinneoireachta. An darna dúis go scoil Rónáin ná learan ní hiarnaí. An tríú dúis scoil ón Pól ná nóí ní bhíoláin glas. Agus gur mágaí an tríú dúis go scoil Rónáin ná cáit ní áine. Inis tá dúiseannaí aonta ó bhfuil freisin, tá dúis aonta ó bhfuil go fian ní áirta a scoil ón Pól, bhfuil fian seo níl, agus freisin go fiachra ó Hiarnáin tá dúis aonta go leo ní teán, agus scoil dúis aonta go cheatrin ní áirta a scoil Rónáin. Agus freisin Joshua ó Conaíla. Inis bhí tá cúpla ngasúr sásta theachta níos agus scéalta a léamh. Cé na ngasúr tá sásta scéalta a léamh? An chéad sa darna háit. Mícheál ó Bhflaitheartach a léitú a scéal an fear An fear ard. In níide chuig dó, bhí scéalta ag dul thart faoi fear ard scanrúil Inis Mór. Deirtear go bhfuair se duine le rudaí difriúla gach uair.
73 bhliain ina dhiaidh sin, fisa cúig, bhí Inis Mór in Oileán le haghaidh a tháinig. Bhí Tomás agus Brian a gceannasaid. Bhí inín Tomás an freisin. Timpeall 6 chloig ina dhiaidh sin, bhí cholachana imi seachas Tomás, Brian agus Emma, inín Tomás. Bhí sé an híineach san ní agus bhí Emma ina chola. Brian, mocht tú ná gar mór a dhéanachom, a dtír Tomás. Mocht tú ná Emma a chur ina labba i heach. Má anan tú go dtí leabhar tar éis híineach, ní bhí mé bhád a dhé. Caithe má fannacht ag an obair go dtí an bheán ihe, a dúirt Tomás. Chláán Tomás an pleisteach agus búscar a bhí fácaí thart tar éis na cóisiid, in sin bhí a chud oibre críochníthe. Thosa Tomás ag siúlabháile. Tháinig carnál agus dúirt an Tománaí, ó tú ag ggéire siab a Tomás. Níl gur mad a haig, tá a thar san chéad chorneal eile ar chlé. Bhí Tomás ag siúil agus chuala sé duine cinnt ag susarnach a ainm. Tomás, Tomás, Tomás. Agus bhí Tomás ag breanú hart. Bhreanna sé said agus siar an bódaín. Cé bhí os córa ach an fear ard. Bhí an fear go bán le sneachta agus bhí a chud ingacha chug géir. Bhí a manga uorchóideach a éidan. Thosa Tomás ag rig a tapa agus bhreanna sé siar. Thosa sé ag ri ar lús lasarach. Ri sé bháile ach bhí sé ag smaoineoir Emma a inín. Ní raibh sé géire go dtiocach an fear ard go dtí a theach. Mar sin, ri sé go dtí an sied atá ar chulann si. Chreis an sied agus dúsa sé fóm póca chun gléoch ar Brian. Céad a dúirt Brian le glóir séimh agus a lean na chola. Tá an fear ard anseo. Ó, go Joe, tá ag teacht. Stop an fear ard agus his sé síos. Céad atá tú dhéanamh, a dúirt Tomás. Ní raibh amach a géire cara, a dúirt an fear ard. Bhí iontas ar Tomás. Bhí me gréoch ar fear 73 bliain ag cuairtú cara ach bhí cholachan ag gréochhain. In sin tháinig Brian le gona. Stop a bhrian, a scread Tomás. Ní raibh sé a géire cara. Bhí cholachanna eile ag breanúid mar gur olféiste bhíonn tú, achas duine iontoch é, agus tá cara agat inis a fear ard. An deide. Is Máirín tálaíocht agus go leor sálaíochta chuiristeach an sin ag míthal. Agus inis éhainní láirta a bhfuil ní léomhar anseo, an learan ní hiarnaí a léitasa de scéal héanainn an. An dún war a hóide thug siar, má caiiling. A bhreachtaire ó sin ar sa Tony, gríomhre ón FBI. Tá duine eile imithe, sin cúigearnis, a chunig siad nóta an dún mhór for an táimse. Céir a bhí ed, bhí seola ed, Manister, teach fé dó ar sa Tony. Fáin FBI ré, tá man chun dul an níos díra. Céir a hasahain, tá sin gunaí agus cí, bhaid cholachanna. Seolinn, leag an doras ar san bhreachtaire. Bang! Agus bhí an doras ar a talla. Agus fuair siad isteach agus doscail siad an chéad doras. Bhí nóta ar a labba, léigh siad é, dúirt sé. Caithe tú an pásacail a heis, chula uair tuisin tú mícheart, fáin na bálaí níos gaiide, in sin dún an doras. Clic. Tháinig glás ar an doras, an sin tháinig glór ón na bálaí. Tá 5 númad agat, in sin stop sé. Ní dúirt siad aon rud ar fad couple second, in sin dúirt an bhreachtaire ó sin. Cahamid tasnú baile faoi thuaim ach cin iver a dúirt Tony, gríomhre an FBI. Céir faoi híondó trí, níl éon bailach go ngáireach sé sin, ach an sin doscail an doras. Ach ní rá sé ar an level chéanna. Bhí sé chud dómh leis a bic, an seachas solas amháin sa chúine, os cín barla. Masú céir tá stean, ní léon bailach amháin chuna sin a fáil amach. Well, níl mise chuna dhéanamh. Well, tá inis a dúirt ó sin na bhreachta. Ugh! A dúirt Tony an gríomhre FBI. Inis a dúirt ó sin na bhreachtaire. Agus chus sé siúil sáil. An sin breanna sé steacham agus chunig sé agéid. Céir atá an na scríoch ó sin an bhreachtaire.
Tá agéid an is leagar se, Tá sín takeíocht a dúirt ó sin na blachta, an sin thosa gach rud ag breanú lag, an sin dó se máma laba, gur maithfud. Agus féinní láirta bhfuil tú gáil léamh scéalaí má chéalaí. An scéala tá cinná tar scoile. Tá éhann sin se ceachta leor. Bhfuil lí se gur mai. Tar scoile. Woohoo! Tar scoile inniu. Is Mr. Georgina Danger agus Georgia Gleater mar lasanam. Tá láthúpla agam agus Mike an tanam dó. Ruig rán ghorcha atá oring agus soming an achtarú. George, Mike, bhfuil si bhré? Bhí an bus an seo gan númed. Sin Thomas ó Cníile ar cára tá se an chlichte. Tá muid ré, ó dí ruite Daisy ní ar ná. Tá an bus, skipaí sa Mike. Chá mé an tar scoile a ríist sa Daisy. Don bouta dúrnach tá mé dulcha an Peru. Dúirt me. Ar an bus, bhí rud ag an aisteach ag tuirle leis an múnteoir. Bhí si an gungach. Chra muid an airfort na Sionaine. Dúirt an múnteoir ling go tóga an turas hartar rá. Heman síos istis an Echelon. Is mála an Echelon. Bhí an turas ag dul anhá go dtí fuair muid go léir tín. An sin go tuban rim múnteoir go dtí an léirs. Bhí muid beagnach an, beidir uirchla eile agus bé muid an. An sin rim múnteoir go dtí bór an Echelon le scían, agus siá si an Féileachta a bhharú, ach ní bhfuil si é agus bhfuil si na sreang, agus thosail na lár ag bhuair. Go gairid in na dhíos sin, tháinig tar an aisteach ar na galaí. Dúirt sé fána de híocháin, ach ní raibh sé ráite sách lua, nuair é hit an Echelon an spéir. Has measús agus bhreanna me hart, bhí lán John Moschidiant don Echelon. Rimma há go dtí má chuirde, bhí si ceart go leor, an sin chunig me an Féileachta. Ní bhrean si ceart go leor, an tanna a bhí ortha nach fiad. Chuirma má bhéid ar a bhaingeall, ní raibh aon chluiste le nádachtáil an na chraí, agus bhí si an uair. Tá fiad básaithe a bheith me, siomh na sirí duite ar sa Mike, agus cá bhfuil an múnteoir, agus cá bhfuil muid ar sa Daisy. Éasca, tá muid sa first na Amazon ar sa Thomas ag tíocht na Mábairt. Tha muid bí a bhálú agus scipaí a bhínig me. Fán, céir sin a dúirt Daisy de cúigear. Is Jaguar atá an, ré a bheith Mike. Rim muid ar nós na gcuithe. An lá ar na bhádach chunig me deatach. Guys, tá deachta hallann sin a bheith me. Rimman go dtí an deatach. Ring man dearmad go rum muid fuair, ring man dearmad go rum ag tuirsteach agus ocrach. An chéan rud a bhí man ag géire ná dul a bháile. Nuair chreim muid a deatach chunig muid teach. Chiú man isteach sa teach agus bhí duine an. Dinis main an scéal a lug dó. An sin lí sé ar an helicopter agus a dá ling a bhile. Ní rácha muid ar tar scoile go Joe aríist. Tá éhain ní láirta an seanis éha ó fáid an chéadúis scoilrónáin. Má chéalaí, comhhartachas letar dús. Se bheith a bhús agus tá tú bhfuil léad a scéal in is le a hir. Má chéalaí. Bhí aisling ar mar a choála ón siopa. Bhí sé bran ó hart in ar na néan agus na siopaí éagsúla a bhí hart timplair. Bhí na bór ciún an lá sin agus ní raibh aon den na hart. Ní raibh ach ise agus an duine le gansaí dó ó sa chóir. Ní raibh aisling ná na héita na eáil ach cheap si gur chalína bhí an. Nuair a bhí si nó sé is téad áchar lábha,
chlána sí rud beag I lámh aisling. Déach aisling ar a lámh. Bhí úradúir póca beag an, nuair a déach sí suas a ríist bhí an duine mistéarach sin imi. Chrásí a gúlaí, batan rud a sin I cheap sí, ach hiúil sí a bhhaile leis an túradúir na póca aice. Dag sí na grocery ar máir sa chiistin agus fuair sí réile dul a chola. Chud sí an túradúir ar máir na cia labba agus bhí lábha an chug ag casa anskipaí in máach mícheart. Chud aisling a lábh ar aigh lug, agus bhí solas tharbheith gealaán agus thosa lábha chlog ag maiú. Bhranna aisling hart, chonig sí carín óg agus a máthid ag leabhar san na chéile. Bhranna an bhirt acu tuirseach agus lag. Dúirt san chalín, a bhámaí tá ochar sirm, céim fan nach chun éonad na nithe an, ó stórín ar sa bháthir. Níl tá na fachtaí go léir lufa, fan an seo feice me an bhfuil éon rud fachaí. Ré aisling sáil chuig an galí. Seo tá bí am smáile, jaama a. Chud sí a lábh ar a gúlainn ach chuail sé tríd cos le puca. Bheidh siad a galín ach níor bhreanna siar. In sin hiig sí, bhí si sé féchan tí rud a cinnta thar le hána hain, agus is sí ag breanúir cheap sí gur béh seo an ghairt mór. Bhí sí tar éis taistealtaí dáma. Ach ní aice céim chuig a dheabh sí bhhaile. Leag sí a lábh ar an túradúir agus chunig sí an solas sin a ríist. Bhí beirt fearr ina sí os a chóir. Dúirt ceann acu, tá sé dul an ócas, na ruúr, cheap siad go miste siad muid. Tá neomar Cumann acu hána hain. Líam ó donnacha, agus céim hé deile, in sin leabhar an fearr eile. Ná bíoh aimníart a cheann, tredam muid ar a son. Ní stoppa muid go dtí go méid saoirse an. Hiag aisling gras sí I gcogan na saoirse. Bhreanna sí tríd a pócaí agus fuair sí an túradúir ríist. Feiceann sí an solas sin. Bhí siad a mór, an bór a thosa se seo a lug. Bhreaníonn sí suas, bhí gansaí dó os a cóir, fillte go níta. Bhí nóta is, dúirt sa nóta, tá sad céir dionne leis seo. In sin hiig sí, chud sí ar an gansaí agus chuir sí an cochail os cóir éidir. Chá sí an carne, chonig sí héin ag seas a hart ar 10 méadar os a chóir. Hiúil sí chuice. Nuair bhí sí sách gar, thug sí an túradúir pócate. Sin na chéad uair bhí sin an tainghála a duine aigean ó am difriú. Doscail sí méal chun míide céir a thorló, ach an nuama a hagan na lábhas bhí siad a labba a ríis. Bhreanna siad a lábh, ní ar aonrad faoi. Las man go gáda ar a aisling, nuair a hagan siad as chuig an scoile mí meán fómhair, bé marc anna ard aice stáid. Coitneán go le léamh, Canóní go le léamh, mar cadí. Nóní ní bhfuil an glas. Garbrú an nospedéalta. Uair in ospidéal. Lá durcha ceolbhar a bhíán agus bhí tintrach san air. Bhí sé chur bostí go tírin, díreach os cin an ospidéal. Bhí bailtear bocht taobh máid an bhaidín san ospidéal ag bainsteir agus grosaí. Ach an rud ná, bhí a chuasaí chuig an léirs níor bhaintí a lábhar. San ospidéal, bhí áthar bheag cineálta dar bhean an rosaí. Bhí sé séim léna díos. Bhí sí san ospidéal mar ar an aiste. Tar éis a tháinig a chuig eile, bhí chuig fáda aice ach tar éis an aiste bhí chuig chear aice. Díreach ag buine bhaine. Chuaigh sí daoine ag scríbhneoir ach cheap sí gur na chathair eile gortaí a bhíán, ach ní heap. Chuaigh sí daoine ag gadaí. Bhainigh an baineáilte isteach leis an mír. Thosaigh sí Jimmy ní rah rosaí ocrach, mar sin de achlán an mír. Bhí bála bhronn an mír, ach dúirt chun rosaí gur se an bhlasta. Tar éis tamil na rosa ite chuaigh siad cachlata. Léim rosaí den labba agus bhí síos an hála. Chunigh sí gur a gach duine imi cachlata. Tar éis tamil bheith lá fuair orthu.
Bhronn si a sula scoile agus nuair a d'osba si a lábhar. Bhí 16 bord os cúigear. Céirín a dtír scoile is mis Jenny, seo Adam, Lily, Lucifer, Lisa agus Bobbins. Glítear Bob na lasan. Sa Jenny go cinnte. Tháinig Adam amach as an scohanna. A chalín an bhfuil an gála sin chuir sé cían tíadach ag an mainead Rosie. Níl an gála sin tá as sé Téan gach na ciúin agus leagan Adam an cían síos. During Lisa bark the Rosie, agus fecinn si cécha bhegus atá si. Cinní siar a chalín sé a dúirt Rosie go séh. Sé mé a dhís a ddrag Rosie a ddrag Jenny. Ceir go leir fan just le. Breanan Bob amach an bhainneamh agus fecinn sé go bhfuil gach duine im capite. Jenny sa Rosie se agus í ag breana amach ag breana ag daoine drapla an tréim le sus go dtíon siúla. Costa Rosie ag cab rudí leis. Chá sí óh leis agus coppla na mid in a sin chuan stoppam fear do capite agus tuine se. Maithú a bheith Jenny, rid choladh an amach agus chá siad a bhecha ag gach duine atá capite. Rihan Rosie agus Jenny gotí siomar Rosie agus chunig sigur a chláán bosí. Hosta sí críne, fiach Jenny sus í agus risí amach. Blian an a sin, tá Rosie ag fánach le Jenny. Tá mó bheag in tháinig cáidir Rosie gotí teach tháinig cáidir Jenny gotí teach Rosie. Tháinig an banate, ó si bh géir an tuirtí seo, scrad Bob. Níor fáin tú de lábha tar óta samhaach agus thosta si ag gadi. Chá Rosie ó Féile. Níos tí bálaí ag geall is mar armsa scach na bálaí agus duine si a lúsfasca amach an deirs. Níl cáit níl seo bhfuil níl agus níl míhall ó bhFlaitheartach fianaí ásta ná fiochrá hiarna se nach éidir. Níl ceist go leor. Sinné níl a rá amsa líb ach cúnigí orí a gúsáid bhúr go samhlaachta agus cúnigí orí a món an fin agus lá beacinn le chuna dé be sír aga téin fáiltí agaí. Gur a míle maithagaí. Míle maithe Máirín, díreach ar cheanna chuminn bháilm buchas ghlacha leis na daoine chomhraí leis Comórtas seo reachtáil Máirín agus bhí bainthmhór ag Máirí thofaí leis Comórtas seo hí bheith agrú agus sí Máirí bhí i deagháil leis na scoilneoireachta agus líam rinne moltóireacht ar na scéalta chumá. Tásúil agan mar sin Comórtas go chinál chéanú reachtáil chéad bliain eile agus beidir go mé Inis Mór scoile nípáirteachán na chéad eile. Agus rud amháin eile fuair tugadh dúisina amachchan seo inniu ach tá cinál dúis ahananta seagan le haid chuile gáalta chuile chuine chuiristeachar Comórtas leabharbeg nótaí agus rud céanna tá Máirín agus Gerald Hisherá seirta ná Cumann na bhFlaitheartach agus bíí scríb. So sin é teachtarachtahaine chuinigí orí scríb go bheicmuid i chéadhíon eile sibh le cúna dé agus bé cearcaile. Bhí me goil díorcha sola géchmuid in be muid goil síos go Kilrónáin le hí lóin agus bóla le chéan sin chuirhí óna 3 o'clock míhall. Síos go seancé a bheits an túúláid a tosaí, Tá amsir chuineal Harbheith bra, so tá cíte mé muid an ná siúlá deas bheith an típal láireach í bainteach leis na Fhláirta be míhall le gail atá taide agus cuairteach dhéana ar scríbhneoireacht a rinne na Fhláirta agus ar na háiteach seo be sé a déanana Torlaslinn ar báil. Mar sin bháilm buchas gáil le lochtagar an léineo go háirid a bhí Patrick agus Dan atá caudúlinn le cuasaí practicúla. Óin bhfuil aithne agaí ar an seo, bhíonn sa gcónaí go má a geadhrú rudaí go háitiúil an seo
agus déanana sconáíocht agus tafaide ar na himachtaí leog. Rud tá Har bheith luchar tá bailachal mór ábhar agan inis ar YouTube agus sé bhuichas gáin th ghine be tá sé sinán. Mar sin fámuid mar sin sílim ní léon ógra eile le díanain faoi láthair. Tá ceart Cíte fe sé go bhfuil tímó bei sé tá naim se go deastíí bheith. Deanú gréimreach go na scríbhneoirí le hí press agus le hí planar teangána. Agus bé na dúisinaí réinemuid chuirmuid amach na dúisinaí a hananta sin amachí na scoileí ag na gasúr a bheits bhí páirteach sa Comórtas. Scapin sciol fi rosagnara fagnetun na talti bonna ma laga di gefta ni no gapel agus repen chek na clefon so goed kes la la to ya mara gas mission ni long gravor so scat faro gata ma yek bali na kaira mana magat ta blakle dot stoi for gal en latsen menti knob be fine spiller wow like marsh han kaure ges baltin fon